Karbiatum sai katiki lapen kerot pen kirim kibi anajutang ingthumsi kidam tang arkoi ni phai krege thomani taralangso Karbi people's holalong hacha kekan Aningkan wanga son Karbi Cultural Society atum paterpi ponsi kidam tang arkoi ni phai krege thomani pen hacha kekan pangchenglo Asamisa khai atum bihu ketalona sonsi Karbi atum tami katiki kaphejo lapen kerot kirim asaisi hacha kekan along paklanglo Taralangso Karbi people's holalong Kedo KCS asahem achataya long riso e jangatum pen hachake kanahut ritnong chingdi sokati ki pen pangchengsi sokroi hachake kan lapen roddet rimdet pen soketok lengpum sokjon akekan haihui paklang laso hachake kanahut along lun sepo longki be pensi lun pen riso e jangatum aphan thandun bomate pin khadun lo hachake kan judde dapi maya long kachetong dun anatum angbong pen ningarong achujun pensi pachekak lo Karbi akhayatum ajutang arongaje si katalon lo laso rongaje katalon ningkan photrok aprang pen KCS atum patirpi ponsi kanbom lo rongaje katalon hut Karbi akhayatum sokatiki ingnam kepang thai pen chenglok rit kenong anparta roddet pen methang ahem sokachewan pen puru ke thap aningvesi hacha ke kan lo laso hacha ke kan non ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ta talon lo Laso joksi kedam tang arkoi ni phai kreket homani council pen sahem kang haptami pipondo lasi council pen piniang bong laso rongaje mate hacha ke kanta dota hai pusi kesia sachun bang Bidya Singh rong pi pen pherang ke atuma phan nang pachini dun aningkan wanga teng pulote taralangso kesia sa hemalong kante ta philote kapre jongjunga hemalong tami kantambom Lasi pinning tame ke kandam ji aphan KCS pen kachisik do puta birta longtun News report Karbi Anglong Live